Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün uhu ile bir slime yapmayı deneyeceğim. Yani tutkal veya uhu. İlk defa deneyeceğim. O yüzden büyük bir slime yapmayı düşünmüyorum. Şöyle bir kapta yapacağım. Malzemelerimi sayayım. Kase, kaşık, uhu. Bir de kokmuyor bu yani. Uhuya da kokmuyor çünkü burada kokusuz yazıyor. Boraks su, isteğe göre de boya. İnşallah olur. Şimdi tutkalımı kaseme döküyorum. Uhumu. Şöyle. Birazcık kullanmıştım ama slime yapmak için kullanmadım. Tamam. Şöyle sonuna kadar katayım. Bu kadar yeterli. Şimdi üstüne bir miktar su ekliyorum. Bunu da iyice karıştırayım. Kıvamını da göstermek için şimdi ekleyeceğim şeyi. Gözükmüyor çünkü. Geldim boya. Çok az gelmiş. Bu da biraz çok oldu ama neyse. Güzel bir kırmızı olur inşallah. Tamam. Bakın kıvamı şöyle. Biraz daha su istiyor. Bu uhuların kıvamı daha sıvı oluyor. O yüzden biraz daha fazla su ekliyorum. Bu iyi. Aslında direkt boraks su dökebilirim ama ben tıraş köpüğü dökmek istiyorum. Şimdi de sıkıyorum. Tıraş köpüğüm bitmiş. O yüzden şöyle döküyorum. Ve sıvılaşmış. Bu tutkalla yapmayı denedim. Hani böyle masaya falan sürüp sonra elimle toplamayı denedim. Olmadı. Faber-Castell'inkiyle oluyordu. Bakın burada birazcık toparlandı. Biraz daha tıraş köpüğü ekleyeyim. Tamam. Herhalde tıraş köpüğü ekleyince toparlandı ya. Öyle geldi ama. Neyse. Kıvamı şu an güzel. Şöyle tutayım. Kameramda bir odaklasın. Işık şuradan geldiği için tam rengi belli olmuyor. Tamam. Şimdi boraks vakti. Boraksımı sıkayım. Kadir anı. İyi oluyor. Bu kadar yetecek mi acaba? Bayağı bir karıştırayım. Katı olmasını istemiyorum. Tamam, bence bu kadar yeterli. Toparlandı ama alamıyorum elime. Demek ki yeterli değilmiş. Tahta kaşığın da kötü yanı böyle hepsini vermiyor metal kaşık gibi ya da spatula gibi. Bakın şu kadar falan kaldı. Bu sefer elime boraks döküp öyle oynayacağım. Şöyle yaptım. Şimdi elime alıyorum. Kamerayı da birazcık eğeyim. Kıvamı aynı normal slime gibi birazcık daha katı oldu. Çünkü biraz fazla boraks dökmüşüm. Direkt elime alsaymışım belki daha iyi olabilirmiş. Ama durdukça sıvılaşıyor zaten. Birazcık dinlenmesi lazım. Bakın. Şöyle. Birazcık ben bunu dinlendireyim. Birazcık kıvamını görürüz. Ama şunu söyleyeyim. Normal tutkalla yapılan slime'lardan hiçbir farkı yok. Şöyle. Bunu ben burada dinlendirmeye bırakacağım. 5-6 dakika. Bakalım nasıl bir değişim olacak. Tam tamına 5 dakika oldu ve slime'ımı şimdi eliyorum. Bayağı yapışıyor. Ama hızlı oynayınca kendi geldi.
Kıvamı garip. Yani normal slime'lara göre birazcık garipleşmiş. Bakın şöyle yine hızlı oynayınca hiçbir katılaşma yok ama yavaş yapalım bir. Çok yumuşak. Mesela yavaşça. Bir de hızlıca. Bir de şunu hızlıca yapayım. Hemen kopuyor. Ama gerçekten güzel. Eğer tutkal bulamıyorsunuz ki bulamayacağını sanmıyorum ama hani tutkalınız yoksa evinizde böyle varsa yapabilirsiniz. Tavsiye ediyorum. Bu arada rengi de çok güzel oldu. Evet arkadaşlar benim videom bu kadardı. Videomu beğendiyseniz like tuşuna basmayı unutmayın. Ve kanalıma hala abone değilseniz aşağıdan abone olabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.